reflexión. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad. ¡Allá! Para el club, por calles nueva sensación. Desoladas, cuando Sensación Caribe. blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. También sabemos tocar poblanas, mi rey. Carajo, Y la veo en el silencio. Alá, mi Dios bendito. Eso es ahora lo más bello, Gracias lo más sagrado. por darme Allá, esa en lo más alto. y esta vivencia. Una cumbia de reflexión. Se llaman los sonidos del silencio. Gracias, gracias. Vaya con sabor. Para don Enrique Picasso, su esposa. En la desnuda luz miré 1000 personas, tal vez más. Gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido Buenas noches, iniciamos. sin piedad. Dime si no seas No cabrón. puedo oír Ponte las amo a las 2. el sonido. Dedícala para Chema. Silencio. Ah, las amas son las 2. Toda la familia Picasso Roland. Para Flores, el Leo, Pati, Rubén el pelón. Y sus pasos todo receno. Desde la caída del sonido Nemesis. Qué bonita rola, Este es un tema de reflexión. Alá, mi Dios bendito. Gracias, gracias por darme Este güey se torció el pie, y esta casi se descalabra, pero no suelta la chela, algo de reflexión. Carajo, Gracias, gracias. por lo menos se le va a olvidar. Vaya con sabor. En la desnuda luz miré 1000 personas, tal vez más. Gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido nos envolvía sin piedad. No puedo oír el sonido del silencio. Lo más bello, lo más sagrado. Allá, en lo más alto de este mundo. Los sonidos del silencio. Una cumbia de reflexión. La familia de Pepa Rojas. Ya nos acompaña Nemesisazo. El sonido con más sabor y caché al sur de la Ciudad de México. Sonido Némesis de Fernando Entonces yo Brizuela. les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, Ese es el sabor. pero no podían
Hoy le tocamos un poquito de música diferente ni entender. a lo que acostumbramos en esta cabina. Y me hundía. Complaciendo a sed público. La salida. ¡Qué bonitas luces! Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran. Y ahí no estaba. Y la verdad, allí no estaba. Que los profetas no son luces de neón. Y que Dios siempre habla en el silencio. En el silencio. Una cumbia de reflexión para toda la gente que nos acompaña. Los sonidos del silencio aquí en la Salida La Bella. El sonido con más sabor y caché al sur de la Ciudad de México. Sonido Némesis de Fernando Brizuela. Cumbia con los bestiales. Para mi chamaco el Gaitán, que hoy está de regreso. Ahorita tiene una plática con el ingeniero Felipe Ortiz. Con los bestiales. Después tiene una plática con cada uno de ustedes allá arriba en el camión. Porque es su primer viaje de mi chamaco. Tú decides con quién primero pasas allá al confesionario. Ya pasó con Uriel. Todos formen en los que le siguen. Bueno, pues hoy avanzar en este programa. Señoras y señores, estamos iniciando hoy. El sonido con más sabor y caché al sur de la Ciudad de México. Sonido Némesis de Fernando Brizuela. Bueno, pues hoy vamos a continuar en este programa. Queremos decirte que más adelantito viene la bachata, la banda, el merengue, el reggaetón y de todos los géneros para que, bueno, pues usted baile sabroso en este programa. Queremos invitarlo para que, bueno, pues hoy se divierta al estilo y a lo grande, sí señor, en este programa. Así es que bueno, pues hoy vamos a bailar para la gente que nos acompaña. Vamos a bailar, ahora no va a ser una cumbia poblana, ni una cumbia tlaxcalteca, no señor, sino todo lo contrario, una cumbia de la comarca lagunera, una cumbia, pero con bastante sabor.